Ассаламу алейкум, Магомед. Алейкум салам. Бюгюн экспозициянгы талай сурат келтирип, салып, кёрюнюч этип тураса. Аны юсюнден бир-эки сёз бир айт, не зат суратла келтиргенсе? Мен бу суратланы былай экспериментальный формада этеме дегенме да, ол жангы системаланы сагъатда. Искусственный интеллект. Искусственный интеллект, къайдам, нейросеть дейле, баш дейле, в общем, ол системала бир кёрейим, не боллукъ эсе дейме да. Сора ол темаларым кесимикиле, жашаудан алыннган темала. И в каком, къайсы преломлениеде, къалай этерикле, технический, къайдам, башха жаны бла деп, бир талай иги кесек суратны, былай, 30-гъа жууукъ суратны, ол эксперименталь планда этип келтиргеним бюгюн сизге кёргюзтюрге деп, ол суратлалла. Кесинг этген суратланы нейросеть бир кесек обработать этген. Алай? О, о, темасы, сюжети кесимикилелле. А нейросетьде ол технический возможностьла кёп болады да. И за короткое время кёп затны вариантла этип сюйрелип къалады. Мен ыйыкъла бла кюрешгенде, ол аны бла хайырлана билсенг, ол бек сейир затла этип къояды. Мен да кёрейим, хайырланып дейме да. Но темасы, немеси, сюжетный линиясы бары кесиники болургъа керек. Потому что кесинг неме этмесенг, артдан неме этерге, двойственный немеси болмазгъа керекди. Аны эки магъана, сени аны къуру кесине задание берип, кесингча чыгъар деп къойсанг, аны чоту бир башха, а сени сюжетлеринг этилген, ол сеники да фактически. Но ол технический немелери, былай бир сейирлик немеле чыгъарып къояды да, сора привлекать этеди кесине. Жаратаса. Хаман да хар затын да жаратып бармайма, но кёп затны, тюзюн айтыргъа, жарата барама дегенча алайыракъды. Келтирген суратларынг нелени юсюндендиле? Былай бир къауумну юсюнден бирем-бирем да кёргюзюп, аны юсюнден аз-аз хапарчыкъла бир айтайыкъ. Да, суратла бла историябыз бла связанный, къайдам, фольклорубуз бла, нартский эпос бла, бюгюн тема бла, бу жашау бла, бюгюн жашау бла да связанный, аллай суратлалла. Вот. Ма аллыбызда суратла, сёз ючюн, ол серия. Военный темагъа, аскер темагъа аталгъан суратла. Былайда Къарчадан башлайыкъ, сёз ючюн, Къарча. Ма, сёз ючюн, ма бу Къарча башчылыкъ этип, аскерчилерин, миллетни жакълар ючюн, ол Тамерландан сора къалгъан къауумчукъланы, миллетни бир жерге жыйып, аланы ол соседний племяланы, варварский народларындан сакълап, жакълап, къазауатчыланы къурап, ма алай, ма алайда кёрюнюп турады ол. Акъ атда Къарча кеси. А была да ол варварский племяладан келип, Ала чапханла бери. Чапханчыла, о. Аланы отражать эте туралла. Ма бу аскери, Къарчаны бу жанында. Вот. Аллай момент. Вот, энди бери келебиз да, бу Хасаукада, сиз билгенни барыгъыз да, 1824 жыл къысха къазауатчыкъ болуп, бир сутканы ичинде бизникиле Хасаука, Малая Хасаука, Большая Хасаука деп, ол таулада, ол къазауат бошалып, ол акъыллы адамла, кел энди, тюйюшмей этмейик, орус всё-таки кёп миллетди, кесибизни да къырдырмайыкъ, аланы да эришдирмейик. Оноу этейик да, бла-бла договор этейик да, бирге джашарча болса джашайыкъ деб, акъыллы оноу этелле да. Былайда Эммануэль бла Къырымшаухалла. Хо, и былайда Къырымшаухалланы. Къырымшаухалланы. Ислам. Ислам, хо. Къазауатны къояйыкъ да, шохлукъ джашаугъа. Шохлукъгъа, хо, договор этейик да, Россия бла, хо. Бирге джашайыкъ, не барды къырыб бир-биринге? Не, джукъ не береди? Биз не, кесибизни кёб уруш этебиз десек, саныбыз азчыкъ болуб къалады. Совсем аз миллетбиз да. Къой, андан эсе санын да сакълайыкъ. Договор да этейик деб, алай акъыллы оноу этелле да, анда бар договор этелле. Бу войн средневековья деб аллай атла къурагъанма да, свободная композиция. То есть ол къазауатла, вечный къазауатла, то Россиягъа чабхан, то бизникиле ары, бери, постоянный учу-къыйыры болмагъан къазауатланы магъанасы къазауат не береди адам улугъа? Къоранч, немеден сора, къайдам, адам саны къырылгъандан сора не хайыр береди деген магъанада ма ортасында сюелиб тургъан воин, сёз ючюн, атлетический формасы бла. Ну, кючюм, къарыуум бар, къазауат этдим, къырдыкъ, джырдыкъ. Ала да къырдыла. В конечном счёте победа деб. Бу победа условный зат ол. Кёб адам къырылыб, джырылгъан джерде победа дерге да бек неме да, бек тюрлю неме болады аты. Ну, в любом случае, идеологический неме бла победа алады болду эсепде. Но мындан ары къалай джашайыкъ? Не этейик? Джашаргъа керекди да деб, ол философский неме, магъана. Былайда бу эски къартларыбызны сыфатын этерге деб, ма былай неме ташдан, зыкъыр ташдан былай бир сурат этген бу. Бу этилиб Горец деген, хо. Скульптурады, не? Хо, бу скульптураны музейде болгъанды да, фотографиясын алыб, просто стендчик, былай, немечик, планшетчикге хазыр этген. Кесин кётюрюб, музейден алыб айланнган тапса болады да, хаман. Ставропольский музей имени Ниццеде. Бу намазчыла, вечерний намаз деген кеслери да, ингир ала, былай бир сафха джыйылыб, алай этелле намазны, сёз ючюн. Бир джатха, или былай ритуал болса, бир зат окъуб, зат, къайдам, ол зикир зат эди, билесиз да энди ол, аны. Бу охотник деб, охотник, восходитель Эльбрусха, ол, неме, хачирланы къыйса деб, къыйла. Аны сыфатында деб ол образны аны этгенбиз. Бу биягъында хапарын айтхан Хасауканы бир варианты, немеси, анга эсгертме этген. Эскизный, хо, эскизный варианты. Ма быллай сыфатда, сёз ючюн. Былай этеме деген сагъатда, ма вот такой вот вариант деб аны этгенме. Бу уллу эсгертме этебиз деселе Къарачай анагъа, анга ма быллай проектный вариант, эскизный. Вот. Бу уллу, монументальный эсгертме болургъа деб, немеси, магъанасы алай. Былайы ол. Бу изометрический проекцияда этилген. То есть объёмный, тёгерек бла. Со всех сторон дегенча охват былайда. битип береди деп, вечернее освещение да, ол да утреннее освещение да, ол заманда этилген, полуденный. Бу юч сурат да бир зат. Бир магъанада, анагъа этилген деген болса, уллу сурат, память. Бу ма бусагъатда бара тургъан къазауатчылагъа «Вдовы войны» деп аталады. Бу полированный латуньдан металл. Ол эффекти кючлю болады да, ол сыфатда этилинип, макет, сураты алынма салыннган. Бу депортацияда бизни кёчюрген заманда не зат къыйынлыкъла кёргенди миллетибиз, аны историясы, архивлери храниться этерча аллай бир музей формада, музей магъанада аны эскизный вариантын этип, аны неме этгенлигим. Бу азиат темагъа, биз да азиатланы бир неме, биз да, къалай айтайым, бир саны. Бёлеги дейсе. Бёлеги, о. То есть биз ол азиатский общий немеге киребиз. Сора алагъа да бир джукъ этейим. Дейме да, алагъа да ма бу эки вариант. Бу неме, композиция общетюркский такой эскиз, макет, эскиз, эскизный вариант памятника деп. Бу да тюркледе, ол 17 кърал барды да, тюрк атына джюрютген. Ол 17 къралны адамларыны кийимлери бла, сыфатлары бла ма быллай памятник, анга да эскиз вариант. Бу да Нарсана шахарда салабыз деселе, Коста Хетагуров, Ярошенко, Ислам Крымшамхалов художникле, ючюсю да, энди Коста поэтча белгилиди историягъа. Но тем не менее, ол да художественный академияда окъуп чыкъгъан. Аланы ичинде Крымшамхалов да окъуй туруп, ауурсунуп, не эсе да кетерге керек болуп, артына окъуялмай къалады. Но суратла салгъан сагъатда Ярошенко айтады, дейди, бизни барыбыздан да Ислам иги салады суратны, деп. Ма аллай ситуация буланы юсюне бирге къарнашлача джашап тургъанла. Нарсанада былагъа да бир памятник керек эди, сёз ючюн. Бу Мексикада биринчи выставкабыз Мексикада болгъан эди да. Так, общий названиясы «Мексикано» дейме да, ол гитаристле. Сора ма алай гитче группачыкъ бла чыгъып, аман, ол коронкаларды да, ол немени, ситуацияны былай кесимча изобразить этгенлигим. Ма бу сурат фундаментальныйге санайма, бу аланлагъа посвящённый, бу алам вселенныйде кеслерини эртдеден келген миллетни магъанасын кёргюзтюр ючюн ма быллай вариант этгенлигим болгъан. Вот. Народ, раса или народность, который живёт испокон веков и выходцы из глубины далёких веков, и бюгюн да баш джетген джерлеринде, джюрюген джерлеринде, къайдам, болгъан джерлеринде башчылыкъны тутуп, къазауатчысы болсун, немеси болсун, кючлю къазауатчыла болуп, къралланы ол баргъан джерлеринде бет джарыкълы этип, тамадалыкъны бардырып тургъан адамла болгъанла. Ала миллетибизде из глубины веков деп, аны ючюн атагъанма атына да. Ма бу атда, сёз ючюн, бу къазауатчы болсун, бир эр киши къуллукъла, джуртун сакъларгъа баргъан адам, къайдам, неме, аллай адам болса, или бир башха джерлеге уллу джумушу бла, къолуна бозаякъны алып, тёзюне клятва берип, ол магъанада композицияны этгенлигим болгъан. Бу нартский эпосха аталгъан композиция. «Защитники горы», нарты деп, атын да алай атагъанма, нартла тауланы сакълагъан деп. То есть, таула дегенде энди образный понятиеди да, тауланы ичинде миллет да, неме да джашагъан. Ну, таулада башында мийикде хар келген-кетген, къайдам, бизге къаршы тургъан, не да болсун, эмегени, чорту болгъан, миллетге неме, къыйынлыкъ келтирип тургъанладан сакълап, кёрюп турургъа керекдиле была. Сора тауланы башына минип, алай къарап, аланы ыхтырып, къырып, джырып, зараны келмесин миллетге деп, быллай магъанада этилген. Бу Италияда белгили полководец, конный армияны тамадасы, Древний Римде, тёртюнчю ёмюрде примерно, Саул деп болгъан аты да. Ну, бюгюн Сейфул, къайдам, анга ушаш атла. Башха, къайдам, Самат, неме, зат, ол, ну, ол заманда Саул деп атагъанла да, видимо, а кеси да аланлы болгъан, оказывается. Аланлы болгъанды да, муну император бек джаратханды, полководецни. Кючлю полководец болгъанды, кеси да ёхтем, кесин аямагъан. Къазауатчыланы артындан букъгъан адам болмагъан. Алларында чыгъып, прямо керти къазауатчыча къазауат этип, наравне дегенча, орусча айтыргъа, биргелерине къазауат этип тургъанды да, даже бир къазауатда прямо кеси ёлгюнчю аллай бир къазауат этип алады. Жрецлеринден кем кёрмегенле сыйын быллай, аллай полководец. Ат аскерини тамадасы болуп, ол ёмюрде. Бу Ирина Сахарова, Бекмырзаны историясына посвящённая композиция. Байчорову, да? Байчорову. Айран. Энди была мен кеслеринден фотографичный этмегенме. Мен образный немечик, суратчыкъ салгъанма, скульптурный. Просто своё представление, образы, идиллической такой ситуациясы да бу. Энди аны билебиз да, джаратып, муну урлап кетип, артдан келишип, аллай бир фунт сютге джетдирмез ючюн чотну, аллай бир фунт берсенг деп, 15 фунт грибокладан ол айран, гыпы айранны грибокларын берип, аны бла былай тап орунларын бир-бирлери бла тап болуп, алай джарашып. И бюгюн да кефир деген белгили напиток ол айрандан кетип, Россиягъа джайылып, тыш къраллагъа да, муну гыпы айранны къорлугъундан кетип. Вот ол ситуациягъа посвящённый аллай композиция. Бу Марат деп джырчы болгъан, джырчы да, музыкант да. Биринчи неме болуп, аллай музыкант, биринчи Къарачайны историясында балет салгъанланы бири бу Къасбот, Къочхарланы Марат. Вот анга аталып, ма аллай композиция чыгъып келме. Ну, памятникге зат этебиз дегенлери болса. Балетни да аты «Айтуган, дочь Харчи» деб алай. Вот, биринчи тыш къыраллагъа кёргюзтюб, иги саугъала алыб, белгили болуб, немелери алай келген. Бу Абсатыны къызы Фатима деб, и флора, немени, джаныуарланы джакълагъан тиширыу болгъанды. Аны ючюннге бёрюле да, немеле да бизни защитницабыз деб, тёгерегине джыйылыб тургъаны кроликчикле, ма, буу да бир джанында алай чыпчыкъла. Муну магъанасы не болгъан? Бу охотниклени, бу уучуланы, сёз ючюн, совсем мардасын билмейин, тохтамайын, къырыргъа къалсала, кесича наказывать этиб турады. Вот, аллай случай фольклорда да барды. Сёз ючюн, бир нёгер насыб эсенди. Ол асыры кёб уугъа кетеме деб эсе, анга къаяда къалыб, бегиб, анда джоюлуб къалады. Тюшалмай. Бу композиция, бу тепсей тургъан тиширыуча, ариу природаны фонунда, тёгереги кёкге талала, кириш къаяла, таула, аллай фигура, в свободном движенияда, полёте дегенча, ол формасы затын да джел уруб, былай толкъунла этдириб, аллай ол немерек, ариуракъ формада этерге кюрешгенме. Ма бу юч атлары белгили нартланы ючюсю былайда, ючюсюн этгенме. Ёрюзмек, Къарашауай, Сосуркъа. Юч, бу нартский эпосда самый главный нартланы атлары. Дагъыда болгъанла. Но была эм орталыкъны тутуб тургъан деменгили нартла болгъанла да. Бу да свободный композиция. «Нарты-богатыри» деб, ол уллу къылыччылары, буланы бир тюрлю болгъан къылыччылары да, формалары. Кеслери да эмегенле бла сауушхан сагъатда созулгъан этгенле, оказывается. Аллай немеси, формасы, физический немеси болгъан да, ол къылычланы возможности растягиваться этген. Вот, ол аны бла формасын былайракъ этген, тюрлюрек. Вот. Огъайлы Мажитни аллай бир композициясын этгенме. Бу белгили композитор, член Музыкального фонда России, не просто композитор, член Музыкального фонда России, кёп джырлагъа макъам салып, къарачай джырлагъа, ногъай джырлагъа да, ну, дагъыда оруслагъа да, кёп адамгъа, поэтлени сёзлерине, сёз ючюн, кёп немели джырла джазгъанды. Ну, бирге биз кёп тюбешиучен эдик. Ол сагъатда да, сау заманда Джашил Айрымканнга барып, кёлюнде да кёп джуууннганбыз. Аламат иги адам эди, но джазыуу алай болур эди. Кёлде бошалып къалады, киргени бла чыкъмай къалып, бир джолу. Ал, джюреги тутупму къалды, не болду эсе да, джылда келген эди, может. Иги адам, сора муну дагъыда бир затчаны айтайым. Бу молодой композиторланы съезди болады да, бир советский заманда да шу Ян Френкельни билесиз да, барыгъыз да. Джырчы, кеси да композитор, аллай адам. Ол туруп алай айтды дейди, съездде выступить этип. Среди талантливых, среди молодых композиторов можно отметить лирическим таким талантом, который обладает Маджита Юзеировича Ногайлиева», — деп, ма алайда кеси туруп айтханды муну юсюнден. Так что отмечен был. Френкель деген ол белгили адамла. Ол «Журавли» деген жырны да жырлагъанды Гамзатовну назмуларына аталгъан. Френкель. Вот аны сёзлери бла. Ол жашауунда доказать этген барын. Кёп аламат жырлары, даже бир-бирлерин гимнге салыргъа боллукъ эди, Къарачайны гимнине. Ну, энтда къайтып эсгертме да салыргъа керекди, ма эсгертмеге салынырча аллай вариантчыкъ этгенме, сёз ючюн, хазыр. Любой шахарда, любой тыш къралда да салырча уялмай аллай вариант этебиз дегеннге. Пожалуйста. Магомет, сау бол. Къысха хапар айтып, кёргюздюк сизге ма бу суратланы барын да. Аллах разы болсун. Энди бу, былай айтайым, ма бу последний период этген суратланы бир тюрлю формада ол жангы методла бла использовать этгеними кёргюзтдюм. Энтда бара баргъан заманда, ким биледи дагъыда, кёлюбюзге, эсибизге къайдан жангы сюжетле, жангы темала, къайдан, жашауда аз зат болмайды да, къурашдырып къояргъа болум болса, эте барырбыз деп турама. Болум дегеним хыйсап дейим, скорее всего, хыйсап болса, энди болумубузну эксплуатировать этерге керекди, эринмей. Хыйсап, хыйсап. Ол тюз боллукъду. Энди Аллах айтса, кюреширге деп аллай план барды. Кёрейик, къалай боллукъ эсе. Да, Магомет, Аллах саулукъ берсин, эсен кёрюшейик. Сау бол, сеннге да Аллах быллай кюнлерибизни, быллай тюбешиулени кёп этерча болсун. Бизге да, сизге да ишигизде къууаныгъыз. Къайдам, биз да, бизден керек зат болса, биз да сизге болушлукъ, хапар айтырча болайыкъ, къайдам, андан сора. Я люблю Учкекен, он уютный такой, горы вокруг и речка течёт. Виден Эльбрус, огромный такой, здесь время тише идёт.